Sakantikon rimchaksoa. Da·al Robibar sal, February 5, 2023. Da·alba an·ching note class-ko continue ka·taina. Da·alni topic-de, ba da·alni skiani subject-de anga na·simangna tonic solfa-ni gimin na·simangna anga skiatenga. Tonic solfa-o rokom gittam dake anga na·simangna talatgen. Skanggipa tonic solfa mai, gnigipa tonic solfa banoni ong·kata, gittamgipa tonic solfa-ni bimang mai, iako na·simangna skiatenga. Hai an·ching joljol class-ona re·angna, aroba skie ra·na, aroba niangna mo. Skanggipa tonic solfa maia. Maiko tonic solfa minga ine ong·gen mo. Number 1. Maiko tonic solfa minga. Maiko tonic solfa minga. Tonic solfa iani olto gitni biding gita gam·ate jakkalani ine anga na·simangna kan·dikbee, altubee talatna man·gen. Ma·siakonba, mo, ma·sijaode agangiminrang gita sing·bone, anga video ge·antion na·simangna number-ko on·atenga. Gnigipaona re·angna, gnigipa tonic solfa setaidanajok. Tonic solfa baoni ong·a. Ia tonic solfade staff rotation-oniko pe·enba tarigipa ong·a. Uanoni gimin anga na·simangna tonic solfade staff note-oni ong·a ine ming altua aganatenga. Ma·sigenkon. Tonic solfa staff note-oni ong·a. Maina ia tonic solfako staff note-oniko pe·e jakkalgipa ong·a inenba na·simangna kan·dike aganatenga. Talgenkon, gittamgipa number ne. Ia tonic solfani Tonic solfani bimang mai. Do, re, mi, fa, so, la, ti, da, do. Indake ong·a. Tonic, ia git note-ni bidingo tonic solfani bimango pangnan do, re, mi, fa, so, la, ti, da. Ian tonic solfani bimang ong·a. Iarangko practice ka·enba rikna gita jakkala. Ia tonic solfani bimango chong·motgipa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ia. Mingsni bimang donga. Tonic solfani bimango mingsni bimang donga. Do, re, mi, fa, so, la, ti. Iako chanede mingchet ga·aka. Indiba ia doara, ia do dongskaha. Imingde apsana ia bimang. Indiba gam·ani dingtang ong·gen. Chong·motgipa tonic solfani bimangde do, re, mi, fa ong·a aro uno mingsnisan donga. Ia do, re, mi, fa, so, la, ti. Ian tonic solfani kan·dikgipa talatani aro kan·dikgipa na·simangna skiatani ong·a. Ian badiaba u·ijaode sing·roronamo. Da·alni kan·dikgipa class-kode an·ching dontongtainaha. Changgipino an·ching dingtang class-ko, dingtang subject-ko niangna bang·en anga skina nanga dongenga. Anga sengsot sengsot kan·dik kan·dik dake na·simangna skiatgen ineba ku·rachakenga. Da·ode anga Robibar salsan ong·aigija, salarioba salsade anga na·simangna note class-ko dakatgen, ne. Antini gisepo Sombaleng, Mongolbaleng, Budbaleng, Robibar baksana salsako ra·dape antio salgni class note-ko anga na·simangna joton ka·e tariatgenok. Mija re·anggipaode anga changgni tariatjok, da·o mikkangchiba anga Robibar baksa changgni joton ka·eming na·simangna watatgen ine anga u·iatjolenga. Da·alni class-kode an·ching dontongainaha, nisoenggipa sakantiko mitelbea, sakantinan bye bye.